Leewa Frint, Brooda, Sesta, wan du die wada hast jewält, dise korte Aundacht to horchen, frei ekj mie doa sea too. Un ekj vetru, daut du woascht kjennen väl Moot kjrieen derch dit. Un daut Gott die woat kjennen väl Moot jäwen un säajnen. Un daut die daut kaun halpen derch dise Wäakj, derch disen Dach. Vondoag well ekj een kjlien bät aunräden, daut wan wie Christen sent, es daut dan uk to seenen mank Menschen, daut wie Christen sent? Un es daut uk to hieren, soo aus wie räden doonen, wan wie mank Menschen räden doonen, daut wie Christen sent? De Bibel sajcht, daut wie sellen nu nich mea soo läwen, aus de Welt läwen deit, nu sell wie soo läwen, aus Gott daut von ons velangen deit. Soo, doa saul een Unjascheet sennen. Wan du eene Aupelsien hast, un du deist dee toopdrekjen, dan kwetscht doa ut de Aupelsien rut, waut doa bennen es. Eene Zitroon woat krakjt soo doonen, nich soo? Wan du dee toopdrekjst, dan kwetscht daut doa rut, waut doa bennen en de Zitroon bennen es. Soo oabeit daut met Menschen uk. Weetst du, wan wie aus Menschen, wie gonen derch dit Läwen derch un wie woaren opp Städen noch mol unja Druck komen. Wie woaren noch mol wua toopjekwetscht woaren. Soo waut emma doa dan woat en ons Hoat bennen sennen, woat doa uk rutjedrekjt woaren. Soo, wan wie nu unja Druck sent, un daut ons wäa waut Orrajchtet aundeit, ooda deit daut wäajen, hee es ons aufjenstich, ooda sat ons wua jraslich too, ooda doa jeit waut aun, waut ons sea wee deit. Woo doo wie ons dan benämen? Woo doo wie ons dan oppstalen? Ooda wan daut wie toopjekwetscht woaren, waut kjemt dan ut ons Mul rut? Waut sent de Wieed? Soo, ver daut wie wua toopjedrekjt woaren, sent daut fuaz Flietwied ut Wut, dee wie opp soo aus eene Bomb un wie flieten loos, wan wie wua unja Druck sent? Ooda kjenn wie doawäajen natieedlich positivisch vetalen? Kjenn wie ons doawäajen natieedlich un positivisch benämen? Soo, ver daut doa waut oajch jeit, de Schlätels derwen nich fuaz lenjs de Stow gonen, ooda wan jie eene Fru sent un jie schaufen enne Kjäakj, jie derwen nich fuaz waut wajchschmieten ut Wut, wiels jie kjennen junt beharschen, wan doa uk waut oajch jeit. Un jie derwen uk nich fuaz flieten, wan doa waut toom Oajren es. Soo, de Bibel rät von daut. Un soo, miene Froag es bloos, wan du nu wurscht trigjdenkjen, eene Wäakj von dien Läwen, von vondoag, denkj mol 7 Doag trigj. Un dan mol dien ieejnet Läwen bät derchsäwen un kjikjen, woo sitt daut met die, woo deist du die benämen un woo deist du räden, woo hieet sikj daut met die? Woo sitt daut met die un woo hieet sikj daut met die? Wan du unja Druck best, kaust du doawäajen soo sennen, daut Gott daut kaun ieren un jefaulen, daut daut Menschen woat doawäajen oppbuen un säajnen? Ooda deist du dan waut dän Fient daut jefaulen deit un daut dee sikj sea freit, woo du die oppstalst un woo du räden deist? Doa es foaken de Unjascheet en daut, nich soo? Daut haft to doonen met waut en ons Hoat bennen es. Wan ons Hoat voll Schwienschet es, voll Oaja, voll Wut, voll Beeset, dan soo ver wie toopjedrekjt woaren, daut kjemt uk rut, un soo woa wie ons dan uk benämen. Es daut nu een reinet Hoat, dan woat daut krakjt doano, daut woat doa rutkomen, woa wie ons uk krakjt doano benämen. Soo, doa es een groota Unjascheet. Weetst du, dit es een Dinkj, wua wie aula bennen emma wada, emma wada to lieren han, emma wada un emma wada to wausen en han. Un ekj woa die wellich, wellich toostonen to die, daut ekj ha hia uk noch een Deel aun to lieren, noch väl Rum toom wausen aun, un ekj well uk sea lieren. Wiels doa saul een Unjascheet sennen. Wie sellen nich soo läwen aus de Welt, oba wie sellen soo läwen aus een Christ, en däm, woo wie ons benämen doonen, uk en däm, woo wie räden doonen. Soo, en aundre Wieed, best du eene positivische Persoon ooda best du eene negativische Persoon? Sitst du bloos emma aul daut Schlajchte un aul daut Domme un du grunst un grumsorchst un best vedrisslich un hast sest nuscht to vetalen, best bloos emma aun de negativische Sied, wiels daut es wäajen waut en dien Hoat bennen es? Ooda kaust du räden, waut positivisch es, waut Menschen oppbuen deit, waut Menschen halpen kaun, waut Menschen säajnen deit? Wiels daut haft uk to doonen wäajen waut emma en dien Hoat bennen es. Soo, met daut jesajcht, Paul sajcht to de Reema en Reema Kapitel 12, un daut es Gott sien Wuat, soo daut es vondoag jeltich fa ons uk. Dit es waut Gott vondoag to ons sajen deit. Un ekj well junt bloos en Reema 12, Varsch 1 un 2 läsen un een kjlien bät waut äwa daut sajen. Paul sajcht daut es dit. Soo Gott sien Wuat sajcht to die un mie vondoag es dit: Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt uk, junen Kjarpa Gott to jäwen aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut june jeistlicha Gottesdeenst sennen. Un stalt junt nich soo han aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen es, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Soo, hee sajcht hia, Breeda, un dit sent Breeda un Sestren, daut kaun de beid Wäaj meent daut, wiels Gott ons haft soo väl Jnod un Metleet bewäsen, soo sell wie dan nu uk to aundre Menschen uk. Kjikj mol, Gott es soo jnädich, soo metliedent, soo leeftolich, daut hee muak een Wajch op, daut du kaust vejäft woaren von diene Sinden, waut du die veschuldicht hast Gott jäajenäwa. Hast du die daut vedeent, daut die daut trafen kunn, daut du sust vejäft sennen? No, hast du daut nich vedeent. Wan wie wudden kjrieen, waut wie ons vedeent hauden, dan wudd daut Hal sennen fa aule Eewichkjeit. Oba bloos wäajen Gott siene reine Jnod un Metliedunk un Leew, waut hee haud fa ons, muak hee een Wajch op, daut wie kunnen vejäft sennen. Nu sajcht hee, nu sell wie ons aus een läwendjet Opfa hanjäwen to am. Daut saul ons Gottesdeenst sennen, soo daut wan aundre ons nu waut oajch aundoonen, un doonen ons sea väl toosajen un doonen väl Schlajchtet ons aun, han see sikj daut dan vedeent, daut wie an vejäwen doonen, daut wie an doawäajen jnädich sennen un leewen doonen? Veleicht han see nich. Oba wiels Gott ons daut soo behaundelt haft, soo woa wie dan nu aundre uk soo behaundlen, soo aus wie han behaundelt jekjräajen von Gott. Nich soo? Dan sajcht hee daut, nu hab wie dise niee Sennunk en Jesus Christus aus siene Nofolja. Un soo nu sell wie en dise niee Sennunk, sell wie daut wausen loten, sell wie daut loten veendren en ons, emma wada un emma wada. Soo, wan wie unja Druck komen, wan wie toopjedrekjt woaren, waut emma en ons Hoat woat bennen sennen, daut woat dan, daut woat rutkomen. Un dan, wan daut nu onjereint es, onjesundet, schwienschet, dan woa wie negativisch sennen, woa wie bloos emma to grunzen han, woa wie bloos emma aul daut Schlajchte kjennen seenen un sajen von aundre Menschen. Wan wie nu oba woaren een reinet Hoat han, dan woa wie kjennen positivische Dinja seenen en Menschen un uk sajen kjennen. Un dan woa wie soone Dinja räden, waut Gott woat kjennen ieren un jefaulen, un woa nich soone Dinja räden un doonen, waut de beese Fient kaun ieren un jefaulen. Soo, met daut jesajcht, weet jie, wie han hia soo väl en to wausen, leewa Frint, leewa Sesta. Wan wie ons aunstrenjen un wan wie en Gott sien Wuat läsen, wan wie dän Jeist Gottes läwendich sennen en ons, un dan wan wie Gott sien Wuat jehuarsom sennen. Un soo, wan du hast von doa toojehorcht un du weetst daut, du hast derch dise eene Wäakj trigjjekjikjt, du hast soo väl Schwienschet un Onjesundet jehieet un jeseenen derch die selfst, wan du een Kjint Gottes best, een Christ, 1. Johanes Kapitel 1, Varsch 9, daut es to Christen jeschräwen, daut sajcht, wan wie ons dan vesindicht han, dan kjenn wie Jesus om Vejäwunk froagen, hee woat ons vejäwen, hee woat ons reinjen von aule Sinden un Onjerajchtichkjeit, soo daut wie wada kjennen een reinet Hoat han, eene reine un jesunde Sennunk, un dan kjenn wie ons Denkjen emma fresch wada rein moaken, ernieren, un dan kjenn wie wada derch daut Läwen derchgonen, soo daut wie kjennen Unjascheet moaken en Menschen äare Läwes un an oppbuen un an säajnen. Soo, leewa Frint, bäd äwa dise Sach, läs Gott sien Wuat, lot Gott to die räden, wan wie onse Sennunk emma wada un emma wada erfreschen un ernieren en dän Harn, soo daut wie kjennen werkjlich een Unjascheet moaken en dise Welt, soo daut dee, waut nich Jesus kjanen, daut dee woaren kjennen waut en ons seenen, wua see woaren aunfangen no hungren un to darschten no, wan daut something en ons, wua see woaren kjennen seenen, daut wie sent Menschen, waut Fräd han, wie sent Menschen, waut leeftolich sent, wie sent Menschen, waut nich woaren ons aufrajchten, wan ons wäa haft waut Beeset aunjedonen, wie sent Menschen, waut woaren leewen un jnädich sennen un barmhoatich, wiels wie sent Menschen, waut daut uk von Gott jekjräajen han. Un dan woaren Menschen aunfangen kjennen to seenen, wäa Gott werkjlich es. Gott well han, Menschen sellen seenen derch ons, wäa hee werkjlich es. Soo aus wie ons benämen, soo aus wie ons oppstalen un soo aus wie räden doonen. Un ekj vetru, daut du woascht väl Moot jefungen han, diene Sennunk wada emma fresch loten to ernieren derch dise Wäakj, derch Gott sien Wuat, derch dän Jeist Gottes, aus dee die woat de Dinja openboaren. Un daut du woascht väl Moot jefungen han un jekjräajen han, to läwen fa dän Harn un dan een Unjascheet to moaken en aundre äare Menschen äare Läwes un dee uk opptobuen un Moot to jäwen, daut selwje to doonen un daut mea Menschen uk muchten kjennen nom Licht Jesus Christus kjennen komen derch daut. Gottes Säajen, bat näakjstet Mol.